Кадерле дуслар, без һезнең менән Йәлли Киекбаевтың мемориал биографик музеендабыз. Был музейда кемдәр генә булмаган, кемдәр генә ошында килеп һокланып китмәгән. Уларның бөтәһе лә бына тәкъдимдәр һәм теләктәр китабында теркәлгән. Ә кем һуң ошо эшләрдә оештыручысы, уның инициаторы? Ул бына әле безнең янда торган ошо музейның директоры Гыйндулла Ширьязданович. Тәүге һорауды уга бирергә теләйем. Һорау, һезгә беренче һорау, музей касан оештырылды, нинди эшләрдән һез ошонда музей төзү башланыгыз? Беренче был һорауга шулай дип җавап бирергә кирәк булыр. Безнең мәктәбебез Җәлил Гыниятовичтың мемориал биографик музее дип йөртелә. Был музейдің асылганнан алып бүгенге көнгә тиклем эшләвенә лә сирек булаттан ашу вакыт узды. Мәктәбездә бындай музейды оештыруга бездә шундай адымдар мәҗбүр итте. Беренчедән, якташыбызның талантлы тел белгече, язучы, шагыйрь Киекбаевтың исемен мәңгеләштерү кирәгене. Бұл эште башкаруга бөтә сәбәпләр дә бар. Итәрлек булды. Беренчедән, ул безнең ошо Сәйд баба авыл советына караган Каранъелга авылында хезмәтсән крәстиян гаиләһендә туып үсә. Икенчедән, ошо ук мәктәптә башлангыч белемдә алган. Өченчедән, 1942-43 Бөек Ватан сугышы елларында, авыр елларда Сәйд баба урта мәктәбендә мәктәп директоры вазифасын башкара. Мин бына уның укучысы буларак һәм байтак еллар үткәч тагы ла уның студенты буларак уның менән һәр вакыт горурлана инем. Бына ул үзенең һуңгы көндәрендә иҗат өстендә таланты сәскә аткан осорда үлеп китүе безнең халкыбызга бик зур югалту булды. 68 елда укыды музей эшен тотынган шулай бит? Әйе. Музейда эшләүгә. Дөресен әйткәндә шулай. 1968 елларда ук уның бөтә иҗат эшмәкәрлеге турында мәгълүматларны җыеп бер ергә туплау эше алып барылды. 1969 елда мәктәбебезгә беренче башлап уның исемен бирделәр. Музейебезнең максаты укучыларда, хезмәтсәндәр массасында туган телебезгә, туган әдәбиятыбызга, сәнгатебезгә һөю тәрбияләү. Бына ошо максатты тормышка ашыруда азмы күпме уңышка ирешә алсак, музей үзенең максатына өлгәшкән дип исәпләй. Бына әле мин ошо бүлмәне битә карап сыктым. Монда истәлектәр, хатирәләр, фотолар, китаптар шул тиклем күп, һокланырга гына кала. Ләкин монда нәмә һиделә, бүлмәнең тарлыгы һиделә, шулай бит. Һезнең монда киләсәккә пландарыгыз нинди? Бүлмә зураясакмы, әллә ул шунда калып, монда башка материаллар һыю мөмкин түгел. Галимнең киемдәре лә, улы сыры сагылдырган әйберләр дә булырга тиештер бит инде музейда. Дөрес әйтәгез, был һораугыз бик урынлы һәм бик тулкынландыра. Киекбаевтың истәлеген мәңгеләштерү генә аз, әлбиттә. Ләкин бына бүлмәнең бәләкәйлеге, бүгенге көндә экспонаттарны урынлаштыруга урындың булмауы безне бик борсыган мәсьәлә. Шуның өчен киләсәктә безнең план, әгәр дә колхоз идараһы, район партия комитеты һәм җәмәгатьчелек ярдәм итһә, был музейды уның 2 яшь тулуына арналган көндәрдә халык музейына әйләндерүгә өлгәшкәндә бик һәйбәт булыр иде.
яткан күгарка, әрәсәй дигән илем бар. Өсін куналка, башкорт дигән ерем бар. Әрәсәй уландарына, башкорт тугандарыма, пак күңелдән, йөрәктән, ак һәм изге теләктән әйтә торган серем бар, әйтә торган серем бар. Зур байрамдар булганда, йөрәккә шатлык тулганда, дан юлдар үткән дустарды, башкортларды, русларды, күрешеп, кысып устарды, котлай торган ырым бар, котлай торган ырым бар. Алтындар, корыстар табылган, тауҙарҙа тыуған ул дуҫлыҡ, ялҡындар, уттар ҡабынған, яуҙарҙа тыуған ул дуҫлыҡ, арыштар ыуылйып ҡырлаған, ҡырҙарҙа тыуған ул дуҫлыҡ, ярышта сәсәндәр йырлаған, йырҙарҙа тыуған ул дуҫлыҡ, йырҙарҙа тыуған ул дуҫлыҡ. Дуҫ тигәнең шул булыр, теләр теләктең һәйбәтен, дуҫ тигәнең шул булыр, һөйләмәҫ дуҫтың ғәйбәтен, дуҫ тигәндең эсендә эйәрле йүгәнле ат ятыр, дуҫ тигәндең хисендә изге ниәт хаҡ ятыр, дошмандарҙың эсендә бысраҡ ҡаратап ятыр, бысраҡ ҡаратап ятыр. Дуҫ кеше ней кейһәлә, арҡаһы көнгә көймәһен, дуҫ кеше ней ейһәлә, теше ташҡа теймәһен, дуҫ кеше ней менһәлә, аяғы ергә теймәһен, дуҫмын тигән дуҫ кеше дуҫына таш сөймәһен, дуҫмын тигән дуҫ кеше дуҫына сүп-сары өймәһен, дуҫына сүп-сары өймәһен. Йәллек Киекбаевтың 4 балаһы бар бит инде, 3 малайы, 1 ҡыҙы. Уларҙың ошо музейға килеп, музей менән ҡыҙыҡһынып, уның киләсәге тураһында уйланып һөйләгәндәр бармы? Быныһы бик әлбиттә сәйер, сөнки уның ғаиләһенән бер кемдә беҙҙең был музейға килеп, беҙҙең эшебеҙ менән, музейҙың эшмәкәрлеге менән танышҡандары юҡ.